Orang kaya masa punya emak kayak Calon kepala Rosotan. desa. Ini calon, calon. Calon. Dia lagi bawa calon. Emang mau ngisi air calon? Menantu. Itu galon, Mak. Tapi kok kayaknya nggak kenal sama mama lagi loh. Malin. Ya. Ya coba lihat. Tatap. Aku mama Bulin. Saya tidak mengakui. Mak saya itu cantik. Wah, Ya yang Malin. pusing kok, Malin. Mak, ini Mak. Berarti Malin sudah juragan. Bukan fisik tapi psikis. Mungkin Mak kangen sama... Duduk aja, Mak. Duduk, Malin duduk, Kondang. duduk, Duduk aja, Mak. Duduk. Duduk dulu. Oh, nggak ada. Mak, kita video call gimana, Mak? Apa? Aduh, nggak ngerti aku cakapnya ini. Ah, Ya, saya kan Teknologi, Mak. Teknologi, saudagar teknologi, kaya. teknologi. Lewat alat ini kita, Mak bisa lihat Malin Kondang biar kangennya hilang, biar Mak sembuh. Bisa ketemu ya? Bisa ketemu, video call. Nomor Malin Kondang berapa? Nomor berapa? Bentar saya tanyain dulu. Ini kan ada, belum ganti kan? 81. Nih, video call, Mak. Nih. Nah, aduh, bentar, bentar, Mak. Nih. Burem-burem itu, Sama Mak. Mama. Wah, kurang sinyalnya, sinyalnya. Ya, sinyal nih. Nih, Kok kurang jelas? biar terang dulu, Mak. Nih. Ini jendela apa telepon? Biar jelas. Tadi kabur, Mak. Kabur, kabur. Oh, mungkin nggak nyaman jadi kabur atau gaji nggak cocok jadi kabur dia. Bar, ini Malin Kondang jadi kelomoh, Bar. Udah telepon, telepon, Mak. Malin, ayolah Malin. Ini, Mak, ini, Mak, nyambung, Mak. Pegangin aja, Mak. Mak, pegangin, Mak. Malin! Malin! Ini Mak! Mak! Lin! Mak! Lin! Mak! Lin! Oh, ngomong. Mak, Eh orang rindu, rindu. ngomong dong sama orang tua, Malin. Ya, Mak. Mak sakit, Lin. Mak masih sakit. Rem manual ya, Maknya. Rematik, rematik. Mama kan dulu masih pakai manual, nggak pakai matik. Kalau matik kan sekarang. Manual, matik. Makanya masih pakai kopling. Lin, Kalau matik tinggal ngegas. Malin. Eh, enggak, Mak. Jangan bercanda, eh. Iya. Malin. Ayah kok dimarahin. Mak, Mama kirimin duit dong, Lin. Iya, Mak. Udah lama nggak ngisi voucher handphone nih, Lin. Cuma lagi di kantor polisi apa ya? Minta pulsa ya. Lin, pulanglah kau, Lin. Mama kangen kali, Lin. Ya. Ya, Mak. Siapa di sebelahmu itu, Lin? Nggak nampak Mama. Itu Kapten Hook yang dulu, Ini Mak. Masa lupa sih? Kapten Hook, Mak. Oh, Kapten Hook. Oh, Ya. udah bersahabat kau sama dia? Iya. Udah, Mak. Cuma anak buah sekarang. Oh, sekarang Mama anak pesan, buah. Mama pesan cuma satu ya, Lin ya. Ya, Mak. Bersahabat boleh di kota besar, tapi jangan bawa cowok ke kosan ya, Lin ya. Takutnya nanti gitar pada rusak karena main gitar terus, udah. Ya, Mak. Mama sayang sama Malin ya. Ya, Malin juga sayang sama Mak. Mak baik-baik aja ya, Mak ya. Ya, kirim uang itu jangan lupa ya. Mak jangan begadang terus, Mak. Enggak, Mama nggak Ya, begadang. Jangan begadang terus. Lin, Mama sekarang mau tobat, Mama nggak mau ngebegal lagi. Masa Mama begal? Mak udah insaf gini berarti jalan Trans Sumatera pasti aman, Mak. Gak ada lagi bajing loncat. Eh, ini pulsanya saudagar ini dipakai terus. Oh iya. Oh iya. Ya, Mak. Malin kirim uang buat Mak ya, Mak. Ya, Terima kasih, Lin. Ya. kirim. Ya. Kasih, Lin. Nah, ada tanda-tanda kapal mendekat ini, Mak. Mungkin dia dari arah lain, Bar. Mungkin, si Laut, Malin. lautnya emang di belakang kamu nunggu kapalnya di sini. Kapal. Di pantainya gitu ya. Aduh. Nih, oh sini rumah ya, Mak. Rumah sini kampung kita. Belum ada tanda-tanda kapal Memang mendekat. pelabuhan di sana. Masa kapal ke sini kena karang, bisa karang. Siapa tahu dia naik helikopter atau Karena sekarang anak emak kan udah orang kaya. Iya. Makanya ini Jangan untuk naik kapal penyambutan lagi, Malin Mak. Kundang. Mak. Welcome home. Ya. Wah. Si Malin Mak akhirnya pasti senang. pulang. Tapi dengar-dengar Pak, Malin Kundang juga sudah punya calon katanya nih. Nggak tahu. Aduh. Nah, dapat Kenalin mantu nggak? lah, Mak. Nanti. Iya. Mantu bisa nimang cucu. Emak juga emang udah pengen banget nimang-nimang. Bisa nimang-nimang cucu. Wah, itu dilempar. Emang gini, Pak. Emang gini, Pak. Ini doang. Ya, jadi siap-siap lah, Mak. Mak. Tapi Mak ini juga kebangetan. Anak datang nggak ada tumpeng, nggak ada apa-apa. Mak ini. Tumpeng aja. Kamu kayaknya mupeng. Cari Tapi tumpeng. masa nggak ada apa-apa. Potong ayam, potong Kan di kambing. rumah sudah disiapkan. Ini kan menyambut di Oh, Tepi pantai nanti di rumah kita acara adakan pesta besar-besaran. Betul itu. Besar-besaran betis. Siapa yang paling besar? Yang Kalau itu Mama Tapi pasti menang. Udah siap, Mak. Pokoknya Mama udah rindu kali loh sama si Malin loh. Mana sih si Malin? Aduh. Nyanyi dong, Mak. Bang Malin, mana Nyanyi, Bang Malin? nyanyi, mungkin nyanyi. kapalnya agak delay, agak delay. Oh, agak delay. Agak Oh, kapal pun delay sekarang ya Ada Bang ya. Banyak kan kadang ke kanan, kadang Iya. Tapi kayaknya udah mau nyampe nih Bang Malin. Belum dinyanyikan. Malin. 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 Pak, Wah. Pak, Sebentar. Bang Malin. Aduh. Jadi orang Sebentar, kaya. sebentar. Saya kasih prosesi pengalungan kembang. Anak Mama emang pinter cari calon ya. Calonnya persis mukanya sama Mama. Waduh. Ya. Wah, Calon anak Mama dong. terima kasih. Pak, itu nangkal hujan, Pak. Selamat datang. Selamat datang. Emang pawang hujan. Itu buat pawang hujan, Bang. Malin. Mak. Pulang kau. Mak, ini Malin, Mak. Iya, betul. Gak usah dikasih tahu. Ini perkenalkan calon istri saya, Calon ya. Endardi. Endardi kenapa? Endardi ya. Pintar kau memang cari calon ya. Betul-betul bodinya persis waktu kayak mama waktu masih gadis loh. Lurus ya. Kayak tol dalam kota. Sot aja. Mak, di sini angkot kadang berhenti. Kenapa? Kenapa? Itu bulu matanya. Kayak topi angkot. Eh, ini spesial loh. Iya. Karena kan menyambut anak mama. Spesial. Lin, kok diam aja kau. Ini mama. Kamu nggak kangen sama mama kau? Malin, ini makmu. Lin, kau keluar dari aku loh, Lin. Dari perut aku loh, Lin. Ini mamanya Pak Malin. Ya, Oh ini mamanya. Saya sebagai event organizer, kan sebenarnya WO. Serba bisa ya, Pak? Saya sebenarnya WO. Tapi karena saya udah 3 kali WO, akhirnya sekarang saya mau. Ini pertandingan, Pak. Tinju itu. Pak Saudagar. Ya, Pak siapa? Pak Saudagar. Pak Saudagar. Kira Sunandar saya dengar. Saudagar. Emang RT Sunandar? Pak Saudagar? Iya. Si Malin kayak agak apa ya? Mungkin. Agak Bentar, saya- dingin Mungkin jet lag, jet lag, jet lag. Biar saya yang ngomong, biar Mukanya dia dong jet lag. Biar saya yang ngomong, biar yang biar saya Lu apaan? Wes, Malin. yang diem Pak Malin. Jelek, kamu jelek. Mohon maaf Pak Malin. Ini Sebenarnya, adalah Anda panggil saya apa? Malin. Malin. Pak Malin. Pak Malin. Oke, silakan. Ada apa? Pak Malin. Pak Malin. Tua-tua Ini mak lucu loh kau dia nih. Malin. Hah? Mak kau. Makau. Emang gua ke Hong Kong? Apa yang Makau, Makau? Biar saya yang bilang, biar saya yang pakai. Gak jelas. Pak Malin Kundang. Ya. Nah, jelas nih, jelas. Masa Bundo, lupa sih sama Bundo. Ini? Mama Bundo. kau. Iya. Mama Pak Malin yang, Bunda. yang selama ini Ini bunda ya? membesarkan Malin. Aku yang menyusui kau, loh, Lin. Aku memberikan semua demi kau, loh, Lin. Kok kau kayak dingin-dingin aja nggak kangen kau sama mamamu? Ini bunda. Iya. Yang saya lihat dilihat-lihat saya yang suka. Show, show, Dorte, show. Dorte. Ini Bundo, Lin. Mama kau, Lin. Ini mam, aduh. Apa dia nggak kenal sama aku dah? Kenal orang dia dibilang begini mau kemana. Saya adalah orang kaya yang mempunyai franchise rumah makan Salero Jando. Coba. Coba. Salero Dan- Dumbo. Dumbo. Gede banget restorannya. Begini Mak, Iya. mungkin dia malu. Malu kali ya. Ingat, Mak kan begini siapa yang nggak malu sih punya mak gitu. Enggak, tapi kenal pasti ya, kenal ya. Punya mak Masa- gini malu. Mesti kasih tahu dulu. Saya punya tetangga gini aja saya pindah. Eh, kalian jangan mempermainkan anak gadis loh, jangan gitu dong. Ini dia bawa calonnya. Bawa calonnya mungkin dia orang kaya masa punya emak kayak Calon kepala Rosot. desa. Ini calon, calon. Calon. Dia lagi bawa calon. Emang mau ngisi air calon? Menantu. Itu galon, Mak. Tapi kok kayaknya nggak kenal sama mama lagi loh. Malin. Ya. Dia coba lihat. Tatap. Aku mama Mulin. Saya tidak mengakui mak saya itu cantik. Wah, Ya yang Malin. pusing kok, Malin. Mak, ini Mak. Berarti Malin sudah durhaka tidak mengakui Mak. Bagaimanapun juga Mak yang melahirkan dia. Setelah sukses. Kutuk, Mak. Kutuk aja, Mak. Kutuk aja, Mak. Udah kutuk aja, Mak. Kutuk aja, Mak. Dia sudah Daripada durhaka. Mak sakit hati, Dia sudah Mak. durhaka sama Mak. Mau. Mama nggak suka jambu kutuk, mama nggak suka. Kutuk. Bukan, Mak. Kutuk. Aku kasih kutuk gua loh. Ah, nggak mungkin mama mau kutuk dia jadi batu. Tidak. Wah, wah, Malin. anak kurang ajar, gue kasih ketek gue sekarang. Dan baiklah pemirsa, mudah-mudahan kita bisa memetik hikmah dari...